Ahoj, vítejte u dalšího nového videa. Welcome to my new video. Today you're going to learn how to make adjectives from verbs. This video is going to be very practical because I'm sure you've heard some words that finish with jící. For example, stresující, frustrující, cestující. All these words are adjectives that were derived from verbs. I also spoke about something similar a few weeks ago. I showed you how to make nouns out of verbs. So this is going to be another useful lesson. Jdeme na to! Dobrý den, vítejte na mém kanále Czech by Zuzka, kde vám pomocí angličtiny vysvětluju českou gramatiku. Let's first focus on some adjectives that often describe our feelings or experience. For example, if you say stresující, stresující means stressful, something that's stressing you. It's easy to make it. You take the verb stresovat. Stresovat means to stress. You take away the ending ovat. You're left with stress, and then you simply add ující, stresující. Stresující, stressful. Stresující pocit, a stressful feeling. Stresující zkušenost, a stressful experience. Or simply, you use the verb to be. Bylo to stresující. It was stressful. Bylo to stresující. Let's practice the pronunciation. Stresující. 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 So, all of these adjectives that I'm going to show you are going to finish with ující. Ující. And more good news, all these adjectives are so-called soft adjectives. It means they don't change with the gender. They all finish with měkké i, with I. Long I. Ující. Like I said, they don't change with the gender. Notice this. Stresující pocit. Ten stresující pocit. Ta stresující zkušenost. To stresující místo. But they do have cases. If you are using different case, then it will change accordingly. It is an adjective, keep that in mind. So it works just like the word moderní, for example. Mluvil o stresujícím zážitku. He spoke about a stressful experience. But let's leave the cases aside. I want to simply show you some examples of practical words that we use a lot and how you can link them back to their original verb. The next adjective is frustrující, frustrating. Frustrující, also a very good to practice pronunciation. Frustrující, frustrující. The original verb was frustrovat. Frustrovat. You can say, tohle mě frustruje. This frustrates me. Tohle mě frustruje. Tohle je frustrující. Nebo tohle je pro mě frustrující. This is frustrating. This is frustrating for me. Tohle mě frustruje. Tohle je pro mě frustrující. What about uklidňující? Uklidňující means calming, soothing. And the original verb was uklidňovat. Uklidňovat. So notice again, uklidňovat, we take away ovat and we add ující. Uklidňující. Uklidňující. Uklidňující pohled. A soothing view. All these adjectives that I'm going to show you in this category could be combined with words such as pohled, a view or sight, pocit, feeling, or zážitek, experience, or zkušenost, and also experience. If you don't know the difference between a zkušenost and zážitek, zkušenost is a learning experience, and zážitek is a life experience from život. You know, zážitek is something that really affected you, made an impact on you. Zkušenost is something that made you realize something, you learned something. Now, what about šokující? Šokující is, you guessed it right, shocking. And what is the verb? Šokovat. Šokovat is to shock.
Je to šokující. This is shocking. 3 more adjectives. Vzrušující. Vzrušující. Ještě jednou. Vzrušující. Vzrušující. Exciting. Thrilling. Vzrušující zážitek. An exciting experience. And the verb is vzrušovat. Vzrušovat. Unavující. Unavující is tiring, exhausting. The verb is unavovat. Unavovat. And one more. Osvobozující. Osvobozující pocit. A liberating feeling. Osvobozující. Osvobozující. The verb is osvobozovat. Osvobozovat, to liberate. Let's go over these adjectives again and really focus on the pronunciation. Think about which one is your favorite one. Stresující, frustrující, uklidňující, šokující, vzrušující, unavující, osvobozující. Let's see another category. This category is interesting. I'm gonna give you the first example and maybe you will see what I mean. Pracující means working from the verb pracovat. But it also means a working person. Pracující. So in this category, I'm going to introduce 8 adjectives that were derived from verbs, but they are usually used as nouns. How confusing is that? So let's take a look at the verb pracovat, like I showed you. Pracující, working. For example, you could say muž, který pracuje ve škole, je učitel. A person who works at a school is a teacher. Or you could make this short, or you could just say a person working at a school is a teacher. Muž pracující ve škole je učitel. It's possible, a little formal, but this is also how we can use these adjectives. But this category, as I said, is mostly used as nouns. So we take this adjective, pracující, and because we could imagine it has the word člověk or muž or žena, pracující člověk, and we shorten it. We just used pracující as a reference to a person who works, a working person. This one might not be the best example for nouns because you would still prefer to use pracující člověk or lidé pracující v téhle továrně, people working in this factory, for example. But what about spolupracující? This means a co-worker. We also have another word for that. We can say spolupracovník, but there is this other form, spolupracující, from the verb spolupracovat, to collaborate. Spolupracující could be cooperating, collaborating, and also is a collaborator, a co-worker. So you could simply say, to je můj spolupracující, kind of saying like my colleague, spolupracující. And you don't have to say spolupracující člověk. Studující. Studující from studovat means studying. Cestující, I bet you know this one. Cestující is traveling or a passenger, mostly used as to refer to passengers. Cestující. Also keep in mind that these adjectives that I'm showing you in this category, or nouns, could also be in the plural form when you don't have a context. For example, cestující could be a traveling man, woman, or it could be passengers. Because of this special ending, you wouldn't know without the context. Spolucestující, co-passenger, fellow passenger. Spolucestující is also a term we can use. But the funny thing is that we don't use the verb spolucestovat. We do use spolupracovat, but not spolucestovat. Another one with spolu, spolubydlící. Spolubydlící is a roommate. Spolubydlet, and again, for a verb, we would just say bydlet spolu, but spolubydlící is a person who lives, who shares a room or an apartment with you. Můj spolubydlící, moje spolubydlící, or moji spolubydlící, depending who you refer to. Přednášející. This is a lecture. Přednášet means to give lectures. Přednášející, speaker, lecture. And finally, účinkující.
Účinkující comes from účinkovat, which means to perform. Účinkující is a performer. Let's read these together. Pracující, spolupracující, cestující, spolucestující, spolubydlící, přednášející, účinkující. Now I'm going to show you one more category. This category contains descriptive adjectives, adjectives that describe a person or a place, how it is. In English, you would have the ing ending. There are many combinations because there are many verbs and these adjectives that describe a role or function of something. So I'm just going to give you a couple of examples. Milující. Milující, beautiful adjective. It means loving. For example, milující rodiče, loving parents. From milovat. Milovat, milující. Vycházející. Vycházející slunce, this means rising, rising sun. Vycházet, to rise in this context. And the opposite, zapadající, from zapadat. Zapadající slunce, a setting sun. And finally, vyživující. Například vyživující krém. Vyživující means nourishing. So if there is a description of a cream or some kind of product, cosmetics, it's often with this word vyživující. From vyživovat, vyživovat to nourish. Now, I have two easy exercises prepared for you. Let's see them. The first exercise is to practice the adjectives that often work as nouns. You simply complete these 5 sentences with the 5 missing words from the box. Pause the video. Číslo 1. Vážení cestující. Cestující. Vážení cestující, vlak R812 bude opožděn. Číslo 2. Na pódium přišli všichni účinkující. Účinkující. Číslo 3. My pracující nemáme dopoledne volno. Pracující. Číslo 4. Můj spolubydlící chrápe. Spolubydlící. Číslo 5. Všichni se toho přednášejícího báli. Přednášejícího because this is the genitive case. And you see, this is the ending for an adjective because it is an adjective acting as a noun. And one more exercise for you. This exercise is a great example of how we can use both the verb and the adjective if you change the sentence a little bit. So you have an example of how to do it. Tyhle úkoly mě stresují. These tasks stress me out. Stresují mě. And you could say, tyhle úkoly jsou pro mě stresující. Stresující. Jsou stresující. Or you could also replace a clause that has který in the verb. There will be a couple of examples in there too. Pause the video and resume it when you're ready to check the exercise. Číslo 1. Jeho slova mě uklidňovala. Jeho slova pro mě byla uklidňující. Číslo 2. Konec filmu nás šokoval. Konec filmu byl šokující. Číslo 3. Dívali jsme se na slunce, které vycházelo. Dívali jsme se na vycházející slunce. Actually, the second sentence is something that's more likely to be used. Číslo 4. Ten pocit mě osvobozoval. Ten pocit byl osvobozující. A číslo 5. Vyzkoušejte náš krém, který vyživuje pleť. Vyzkoušejte náš vyživující krém na pleť. Vyživující. Perfect. I think you got the idea. Comment with an adjective ending in ující. Doufám, že tohle video nebylo šokující. Nebo stresující. Okay, that's it from me. To je všechno. Budu se na vás těšit příští týden. Ahoj!